24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer cu un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di diesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs i demas informashon. Traha duro, sinti bon ku Cuts and Curves. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. Fresco fresco, bo tin gana di captura e smaak di nos mesun lama? Na Anchor Fish nos ta sirbi solamente e platonan di pisca local, fresco fresco. Nos cushina ta varia segun temporada, e prueba ta den e smaak. Y no lubida, local ta disfruta di binticinco por ciento di descuento. Sinti e diferencia na Anchor Fish. Fresco fresco, unda frescura ta topa lama. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Un felis merdia, un felis djabierna, bon comienso di weekend. Bon bini na 90 Grado, bo kompas den noticia, aki na Canal 90. Manera semper, nos tin tur e noticianan di mas relevante na un solo lugar, loke ta importante, educativo, temanan cu ta marca semper un diferencia, sin lubida, incluyendo e positivismo den bo dia. Danki pa sintonisa nos y corda cu semper bo por haya nos, so, logicamente ariba Canal 90, pero tambe nos tin nos live stream. Ariba Facebook, ariba nos YouTube page di Canal 90 FM, tambe riba cable canal 432. Bo por WhatsApp nos na 568 9000, asina keda forma parti di e comunidad informativo aki di 90 Grado, bo kompas den noticia. Ami ta Janirey Dirks y ataki nos titularnan di awe, 30 di mei. Y nos tin cu traha hunto pa mehora calidad di bida y di cuido, esaki segun Minister di Salud Publico Mervin Wyatt-Ras. Y Mike de Meza ta den corte, manera nos sa, el a bay presenta y tambe ainda Rene Herdey su documentonan no a yega Parlamento. Parlamentario Dangui Oduber ta bisa cu ta importante pa balora trabou di cuido medico. Esaki y mucho mas pa awe djabierna caminda nos lo tin tambe otro informacionnan local. Tambe nos tin nos noticianan educativo y semper tambe incluyendo nos noticianan positivo. Y laga nos cuminsa di bia asina aki, pero prome nos cuminsa cu nos prome noticia. Mi kier a recorda bo cu CMB, bo banco amigo, tin bo tarheta local, e pa e tarheta di Florin Card efectivo di CMB. Y tambe un seguro di cas ta proteha bo hogar, un seguro di auto ta cubri bo Kontra gastunan inesperá. Esaki bo ta haña nan na New India Assurance ku ta kla pa asistí bo. I tambe rekordando bo ku Cuts and Curves ta habrí te ku dies or di anochi awe ku paketenan pa tur kartera, variashon di mashin i lès nan den grupo. Dus wak pa bo yega nan na Cuts and Curves pa asina bo kumpli ku bo meta. I si bo tin hamber i ta anhelá un pan saludabel, un bon balans di proteina i berdura, pasa na kualkier di e shete sukursalnan di Subway i buska bo pan. I pa loke ta trata un kuminda kompleto sirbí te na bo por di kas òf te na bo por di ofisina, bo ta haña esaki ku Garden Fresh, sea si bo upgrade bo siman ku GT To Go su Garden Fresh Meal Plan, e ora bo por risibí esaki te na bo kas. I pa un piská lokal fresko fresko, bo ta esaki na Anker Fish. Anker Fish ta un restaurant ku ta keda nèt dilanti di terminal di krusero. I si bo ta lokal, bo tin suerte, pasobra Anker Fish ta duna bo 25% di deskuento riba ful e kuenta. I si bo bisa e waiter ku bo a skucha nos programa, bo lo haña un pan batí hasak. Ku keshi, dushi asina ki kayente kayente gratis aserka di bo kuminda. Habri di djesonor i mainta te ku ochor di anochi. I pa un bon kofi fresko, spesialmente pa e kofi loversnan, bo mester di un kofi fresko geroost. I esaki bo ta haña na Coffee Break ku ta na final di Kaya Grandi nan ta habri. Coffee Break, anos mes a haña un tour serka Coffee Break, nan a mustra nos tur e mashinnan ku nan tin. Caminda nan por roast e koffie aki nan mes na Aruba. Asina mes, a nan tin e machinenan pa haci esey y bo por haña esaki na final di Caya Grandi, net tegenover di e botica, bo ta haña coffee break, bo por sinta tanto paden, bo por sinta pafo, nan tin un menu tambe di breakfast hopi dushi, anto bo por pasa y disfruta di esaki. Di Aruba su department store, unda bo ta haña tur cos bou di un dak, for di electronica pa cortina, Ta Lucky Store. Ta recomenda bo pasa, nan ta habri awe, tambe mañan. Bo por pasa nan na Lucky Store y busca cualkier cos cu bo ta buscando, sea pa bo mes, pa bo yu, pa bo famia. Bo tin paña, cortina, electrodomestico. Dus probecha y pasa nan na Lucky Store y busca cualkier artefacto cu bo tin mester. Y ora bo subi caya, logicamente, percura pa bo keda den comunicacion y link up cu Setar, cu semper ta creando conexion. Y por ultimo, quiero recorda bo cu Optica Moderna ta habri y nan ta esunnan unico na Aruba cu tin e servicio Vap Vap. Baya nan na Optica Moderna, puntra nan pa nan servicio Vap Vap pa bo haña sa kico nan kier men cu esaki. Nan servicio Vap Vap y nan tin brilnan pa tur hende, pa tur gusto y nan ta keda ayaná nan un tiki mas pa zuid di APE, bo ta haña el einan, Optica Moderna. Entonces si bo ta sinti cu e bista a cambia, haci bo cita awe mes y probecha di e servicionan cu Optica Moderna ta duna. Y laga nos cuminsa cu di biasen aki cu nos prome noticia. Recientemente Minister Mervin Wyatt-Ras a haci un bishita oficial na Wit Gele Kruis, caminda el a haña un presentacion extenso riba e trabou valioso cu WGK. Wit Gele Kruis a bin ta hiba pa hopi aña kaba riba nos isla. Kampañá pa su tim, Direktor Edwin Roos a duna informashon riba henter e personal i trabou di kada departamento ku ta kai bou di WGK. Wit Gele Kruis ta eksistí ya kaba pa 65 aña i e tin e meta pa duna e yudansa na kas na e Pashentenan, klientenan i ta di diferente edat i ta konosí pa su wijkzorg ku e zustersnan ku ta bai hasi e baña hende na kas òf yuda nan den e kas i tambe nan tin un tipo di yudansa ku ta hasi tambe licht huishoudelijk werk, esei segun nan ta e petishon ku nan ta haya. Tambe tin e parti di muchanan ku ta wòrdu tòg gescreen desde ku nan nase, anto esei ta e e kuido di bo ta bisa promé ku ya kaba e ke mucha nase, dus durante embaraso pero ya te ku kuatro aña i unda ku e mucha ta wòrdu gescreend kada tantu tempu i asina tambe por wak si tin e un desaroyo ku no ta un desaroyo saludabel ku e mucha e ora por wòrdu tambe referí na un otro instansia i si ta ok nan ta e e ta bai den un sistema tambe di e EKD dus de e e screening tambe ku tin bo ta bisa den pais Aruba i bo tin tambe e parti unda ku ta duna e e opvoedingsondersteuning na tienermoeders tambe ta un grupo tambe ku ta haya atenshon di nan i e afdeling tambe di POH ku ta e praktijkondersteuners ku tambe ta duna e yudansa na e pashentenan ora ku nan ta bai seka dòkternan di kas pa bo pa fortifiká e kuido di promé liña. Tin tambe lokual ku a wòrdu introdusí último ki ta e e dienstennan ku ta hiba e personanan den outo pa bai hasi dialise òf pa otro kontrolnan i bo ta bisa un tòg un kuido variá i ku ta rekerí tambe ku bo tin e personanan kualifiká i lokual ku nos por a tuma nota tin e personanan kualifiká. Señor Roos a duna informashon huntu ku henter e personal i e diferente Departamentonan di e Wit Gele Kruis y nos por a haya un bon bista di kico ta come bebe den Wit Gele Kruis y mi tin cu bisa cu mi mes a experiencia Wit Gele Kruis di cerca cu nan ta duna e cuido na un forma adecua y cu pashentnan ta hopi contento cu esey mi mes a experiencia di cerca y cu ta hopi agradecido ki trabou cu nan ta haci y naturalmente nos Komo ministerio tin ku keda stimulá i fortifiká, sostené tambe e trabou ku e Wit Gele Kruis ta hasi nos komunidat. Dus mi ta deseá nan hopi éksito ku e trabou i nos ta keda den kontakto pasobra tin puntonan ku nos lo mester traha huntu i pa hasi tambe fortifiká e kuido di nos personanan. Den hogar bo ta haya tambe pa loke ta trata e mantelzorg tambe ku nos mester amplia. Dus mi ta kere tin hopi puntonan ku nos lo por traha huntu, no solamente ku nan ku nos directie pero tambe ku e otro departamentonan tambe ku ta kai bou mi enkargo ku ta zorg pa asina nos por mehora tambe e kalidat di bida i e kalidat di kuido di nos ciudadanonan. Propósito di kada bishita ta di haña un bista amplio di kada departamento. Minister Mervin Wyatt Ras a ser risibí dor di direktora Els van Hommelum, tim di maneho i finansiero, komo tambe lidernan di grupo. I e personal i e klientenan di diferente instansianan. Na hiba rekorido, entre otro, na Brio di Solo, Sentro di Man di Obra, Pasadia Bibito Pin, Kas Blenchi i a finalisá na Kas Shabaruri, kaminda por a haña un presentashon. Awe nos tabata di bishita na SVPA ku manera mi por tuma nota ku nan tin 235 kliente i tin ta bai hasi 61 aña. I nos a ser encontrá, ricibí, door di nan directora, señora Els van Homelen, conhuntamente cu diferente di personal y e management y esnan financiero tambe. Nos a topa tambe e lidernan di grupo, tambe e clientenan y nos a. bishita Brio di Solo, nos a pasa tambe pa Centro Man na Obra, nos a bai tambe Bibito Pin, nos a bai na Cas Blenchi y nos a finalis'é na Cas Shamururi, unda nos a haya un bon impresion di con ta worde traha cu e medionan cu tin, cu tin biaha ta limita tambe, pero cu nos por a tuma nota cu tin un corazon hopi grandi, bunita y tambe un pasion pa traha pa e clientenan cu ta diverso, pero e locual cu tin en comun ta cu nan tin un limitacion, sea cu ta e ta di mental of tambe kisas tambe combina tambe cu fisico. Y nos por a tuma nota di diferente tambe retonan cu tin y cu tin cu duna atencion na esey y nos ministerio ta haya di importancia pa nos por bishita e diferente departamentonan, entidadnan y tambe e fundacionnan, asina nos por tuma nota y nos ta sinti e ora tambe e nos ta haya e sentimiento, e feeling con e ta pa ta den e centro y asina comprende mas na momento cu nos ta haya peticionnan of nos tin cu tuma un decision con e ta y esey ta e importancia y mi ta mira cu akinan tin hopi logronan caba. Sinembargo, tin tambe puntonan ku lo mester sigui traha na dje. I esei tambe konhuntamente ku e bo ta bisa e direktor i tambe ku esnan ku ta traha kuné i e e departamento tambe konserní, nos lo bai ta den diálogo i asina tambe konhuntamente trese sigui ku e desaroyo en todo kaso. I e no ta tin biaha. E no ta bai fácil tin biaha, sin embargo, si bo tin e bon intencion, bo ta logra cierto metanan. Dus nos por a tuma nota tambe cu nan tin cierto proyectonan cu nan ke awor realisa y cu nan a trece esai padilanti. Nos tin cu bai bo sa pone cabesnan un rato hunto pa wak kico si bo por y kico e ora no por y kico ta por wak. Te men mi ta hopi contento y agradecido cu mi por a haya e recorido akinan. I pa asina tambe mira kon ta bai i spera tambe ku nos por tin un bon koperashon ku otro durante ku mi ta enkargá ku e ministerio aki. Un ministerio ku ta hopi amplio, nos tin medionan si limitá, pero mi ta kere ku lokual ku nos tin nos mester por tòg konta na sierto metanan i proyektonan ku ta wòrdu presentá. E presidente di Comerciantenan Uní, Frans Ponson ta pone énfasis ku un persona ku no ta di Aruba, pero ku ta biba na Aruba, tambe lo mester konta komo un lokal. Pero estranhero ku ta kumpra diferente kasa na Aruba i ku nan no ta biba na Aruba i aportá Aruba, Esaki ta e grupo di personanan ku mester atendele kuné. Bo bo ta papiando nan di hendenan djafó ku ku lo mester paga mas belasting pero ami ami ta boe bisa den mi entrevista awe un gai ku ta biba kinan ku ta traha kinan pa mi tambe ta un lokal. Nos ta papiando di un hende ku no ta biba kinan e bo ta un stranhero ku ta bin kumpra binti kas anto e ta bibando afó pa hasi negoshi ke men Localnan ta hende cu ta biba kinan y aporta pa mi tambe ta local. Pero atrobe esey no ta discusionnan cu nos mester bay haci cu tur e gremionan hunto. Ora bon, problema social ta tin di hopi tipo di problema. Mi no ke bay menciona specific, ta algo personal, pero den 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 topico social por tin hopi co no, por tin problema. Anyways, mi no ke bai den detayes, pero social, ora bon, tin hopi forma di problema social y sigur sigur bo ta topa nan. Bo sa bo ta yega bo cas, tur bo rumannan cu nan parehanan, awor nos ta bisa tur hende mester gusta bo, bo tin un hende den cu no ta bon cu bo, un casa di un ruman, ata bo cu tension hende tur dia den un cas, mi no ta kere ta algo saludabel cu nos ta forsa hende den pasobra e ta impagabel pa nos yega na un casa awe. Nos tin cu clarifica tambe antes e tereno bo ta haña e regalo di gobierno, pero awor tur e tereno no ta ey mas y gobierno e ultimo añanan aki nos tur sa debe no a duna ni un tereno. Ke men e ciudadano su problema awor ki FCCA bo tin cu cumpra e tereno. Ke men e ciudadano pa e cumpra un tereno, e tereno mas barato te haña na Aruba ta 200 mil florin. Pero y ora ley yega na e tereno ainda tin cu bay traha e cas. I esaki mi ta sigur no ta kai straño pa yun hende ku ta skuchando e tópiko aki. Ke men ántes por ta na ta haña tereno i klaro bo ta kita 200,000 di preis di kas, e kas ta mas barato tambe. Ke na woki no tin tereno, nos no ta dunando tereno. I ke na ta kumprando e terenonan ora nos bo tene na benta. Ke men atrobe mi ta bisa. Si abo ta bai bende bo kas mañan, mi ta sigur, nos no diskutí si un hende estranhero ta ofresé bo dòbel di e preis nan ta paga bo lokal, bo ta bai bendé tòg? E ta honesto, Frans Bozon tambe ta bai hasié, nos tur ta bai hasié. So, mi no ta bisa ku ta algu mal, mi tin ku bisa nos tin ku atendé kuné, por ta bo ta stòp ku un hende djafor no por kumpra djes kas. Por ta, atrobe, mi no sa kiko ta, pero mi ta kere e ta un diskushon ku nos tin ku atendé kuné, pasobra si manera nos ta bisa bo tin ku paga pa e tereno mínimo 200,000 libra traboká, No tin manera pa FCSA tampoco a separa. Pasobra e ta un, e ta un problema cu nos tin cu atende den su totalidad. Y esaki ta e siman cu parlamentario Mike de Meza, manera nos a wak, tabata tin su caso den corte. Y mientras tanto Aruba ta sin un gobierno oficialmente. Tanto Mike de Meza y Baba Herdey mester bay na nan funcion, pero Mike de Meza ta den corte pa lucha pa por bira minister y Rene Herdey tampoco su documentonan pa bira minister plenipotenciario na Hulanda a yega parlamento. Un situacion sigur cu ta mustra poco negativo pa Aruba y un gobierno hopi instabil, esaki segun Xiomara Maduro. E ta sigui elabora. Nos a habri siman, sa kita siman. Caminda señor de Meza tin su caso, pasobra laga nos recorda esaki ta di nuebe siman, si mi no ta equiboca. Gobierno nobo a bin pa Aruba, pero e gobierno no tin fin di di ta completo, pasobra falta dos integrante, de Meza, di cual e siman aki tin e caso, y tambe tin acerca esun, dus Baba Herdé tambe. Ku te ainda no a yega su papelnan no a yega parlamento, pero si awe nos a haya papelnan di un otro parlamentario di avp ku ta bay bin pasobra nos a kaba kaba di komprende ku Sonali Acosta ta ta bay stop komo parlamentario e ta bay traha ku Mervin Wyatt-Ras. Nos ta desea éxito, nos ta haya jammer si pasobra ku ta un parlamentario nobo. Y ya, toch bo ta spera y sigur den avp lo bo a kere cu ey tin un hende cu ta bin cu tin, bo sa, mas sens. Pero ya, jammer genoeg no ta asina. Dus e ora eynanan ta un noticia cu nos a haya, pero e noticia cu nos ta wardando si ta, de mesa ta bay bira minister si of no? Baba ta bay bira minister si of no? Dus e formador ta Mike cu Gerlin. Awor Gerlin a sali bisa cu e no ta formador. E ta laba su man. Ora e caso e siman aki ta e caso di Mike de Meza. E ta bira minister si of no? Y tambe parlamentario Dangui Oduber ta spera cu Minister di Salud Publico, Mervin Wyatt-Ras no cambia decisionnan cu ya caba ser tuma na bienestar di comunidad di Aruba. Laga nos tende di kico e ta referi su mes. Aña pasá den luna di december nos gobierno a tuma e decision pa Exonerá tur penshonado ku nan no mester paga pa ningun, pero ningun remedi mas. Minister Wyatt-Ras a kambia e desishon òf e tin ku bisa kiko a sosodé pasobra nos ta bou di e impreshon ku el a kambia e desishon paso awe ketu bai penshonadonan tin ku paga pa 113 remedi. Bo bai bo un penshonado bai botika awe e tin ku paga pa un paracetamol, e tin ku paga pa un noscapina, e tin ku paga pa un daflon i asina mi por keda menshoná tur e diestres remedinan. Ku ketu bai penshonadonan tin ku paga pa nan. Ke menos spera ku minister Wyatt Ras honra i duna respèt i balorá kada un dunador di kuido, kada un empleado ku ta traha den sektor médiko i paga nan e 11.7% pasobra awor tin espasio finansiero, awor tin plaka, tin 106 mion florin na surplus, tin otro 100 mion florin di surplus ku ta na kaminda. Ke men no por tin ningun pero ningun motibu òf hustifikashon pa no Komen tegemoet. I es mas leu no solamente pa e dunadornan di kuido, nos a perkurá pa hasi un onderzoek tambe riba e spesialistanan médiko pa nan tambe haña un tegemoetkoming, pa nan tambe haña un adelanto den salario, pasobra pa hopi aña e spesialistanan médiko no haña un adelanto den salario pasobra no tabata tin e espasio finansiero ku bo lo a deseá pa e tegemoetkoming. Mi ta kere Aruba ta un pais ku un kalidat di kuido sumamente halto, pero Nos tin ku balorá tambe, duna rèspèt na esnan ku ta duna kuido i perkurá pa nan benefisionan di salario tambe ta konforme e tempunan ku nos ta biba den. P'esei nos a krea espasio finansiero, p'esei nos a manda e karta di instrukshon pa azv pa kumpli ku e pago aki. E karta ta na azv, azv a risibí e karta aki algun luna pasá. Nos ta haña straño ku seis, shete siman ta pasando i ainda Minister Wyatt-Ras no a duna atenshon na algu ku ta ku nos ta konsiderá un prioridat. Pasobra ta e gobièrnu di e gobièrnu aktual mes, tempu nan ta den oposishon, a bisa ku nan ta bai perkurá pa mehorá kalidat di bida, nan ta bai perkurá pa tin un adelanto den salario, pa e poder di kompra konosé mehorashon i di e forma aki ora bo duna indeksering na e empleadonan ku ta traha den kuido, Automáticamente bo ta yuda nan den nan poder di compra. Kende net e gobierno ta bisa cu nan ta bay duna atencion na e temanan aki cu ta hopi importante, awe ta neglishando, awe no ta dunando e atencion, kende nos ta bay manda carta un biaha mas pa Minister Wyatt-Ras, pero ya caba bo por bisa cu e gobierno aki ta un gobierno antidemocratico, e ta un gobierno cu no ta transparente. Fraccion di mep a dirigi casi 400 pregunta na e gobierno nobo te dia di awe nos no a ricibi contesta ni riba ni un di e preguntanan pero esai no ta kita cu nos ta bay keda manda nos preguntanan keda cuestiona y nos ke sa for di minister Wyatt-Ras ki dia e empleadonan di cuido medico por haya nan indexering ki dia nan ta haya nan pago pone un fecha pa nan haya nan pago pasobra tin 106 miyon florin di surplus Como tambe ki dia e specialistanan medico ta haya un adelanto den nan salario. Tambe parlamentario Dangui Dubert a indica cu den gobierno ultimo tabata tin un bon relacion cu sindicato di AVB y nan a keda informa tambe riba e indexering cu a keda cla pa wordo duna. Tur e sector medico ta na altura y awo ta spera cu minister nobo di Salud Publico por cumpli cu esaki. E presidente di sindicato tambe nos tabata den bon comunicacion cune tempo nos tabata den gobierno, nos a informe di e peticion, nan tambe a manda un carta pa e bestuur di hospital. Nos a ricibi un carta di IMSAM tambe e tempo ke men full e sector ta na altura cu e peticion ta na azv, ta cuestion di tuma un decision, ehecuta e decision y paga tur empleado den cuido e indexering di 11.7% ke men nos a spera cu prome cu vakantie cuminsa tur e empleadonan den cuido medico haya nan 11.7% pa nan por goza di un vakantie bon mereci pasobra manera mi a bisa no por tin niun pretexto, no por tin ningun hustificacion y no por tin ningun argumento pa no paga e empleadonan den cuido medico paso nan merece esaki pa tur loke nan ta haci pa nos comunidad. Keme como ex minister di salud sigur y como miembro di fraccion di mep nos ta bay keda insisti pa gobierno cumpli cu e pago di indexering di 11.7% aki na tur empleado den cuido medico. Y no t'e proyecto di The Secrets Hotel so lider di partido Otmar Oduber tabata tin e den e pensamento y plan pa San Nicolas, pero un poco mas pabao tin e di dos proyecto cu el a prepara den e ROP di e tempo ey pa distribucion di San Nicolas cu awe nos ta mira cu tambe ta bay bira un realidad. Despues cu San Nicolas a wara mas cu 40 aña por bisa Cu e prome hotel na San Nicolas ta un realidad. Si bo bai un tiki pa bou kinan, ya caba bo ta wak na Nanki tambe e di dos proyecto cu tambe nos a prepara e plannan den e ROP e tempo ey pa loke ta trata di distribucion akinan na San Nicolas ta den construccion tambe. Si bo mira un tiki mas pa bou tawata tin un ruina para aynan di condominiumsnan na Rogers Beach hopi aña keda para. Ya esaki tambe ta den desaroyo awor akinan ke bo ta mira ku e boom ku ta bai tin den una bes ku sinku di yüni yega prome guestnan kumsa touch flur akinan na Secrets na San Nicolas bo ta bai mira e area aki bai laira no solamente esnan ku ta traha direktamente ku e hotel pero indirektamente e spin off ku ta bai tin tur rond ta bai ta uno enorme i mi i klaro mi ta papia i mi ta sinti manera ta bane un kos ku ta di mi meta manera ma traha mi kas anto mi ta bai biba den e kas no i mi ta sumamente kontento pa mira E kantidat di personanan ku ya kaba kuminsá traha ta den training na e momentunan aki. Mi ta kere San Nicolas por fin a gana despues di mas ku kuarenta aña buskando un desaroyo. Nos tur ta kòrda gobièrnunan tras di otro, tres blòki a wòrdu poni komo komo promé piedra aki riba nan, nan a desintegrá, nunka nan a bira nada. Mi a Bahia Príncipe tabata esun promé den gabinete Eman ku mi a aserká, mi a negoshá, nos a logra sera MOU. Letter of intent, tur kos ku na e tempu lamentablemente desaroyonan a kambia, nan na bai, mi mi no mi no a pèrdè fe, mi no a pèrdè konfiansa, m'a sigui lucha, m'a sigui bringa, buska e grupo adekuado ku ta kere i ku ta bira un bon bisiña pa Aruba, i mi ta kere ku Grupo Martinón definitivamente, i awor aki ku nan a haya Hyatt komo e kadena hotelero ku ta bai oper'é, Aruba gana so, San Nicolas a gana. I na mes momento, Otmar Oduber ta sigui bisa ku E ta indiká ku si bo ta biba 90% di turismo, Aruba mester diversifiká i Aruba por hasi esaki. Sin embargo na momento ku Aruba diversifiká por hasi esaki ku dies òf 15% di bo CDP. Y te ainda no por diversifica mas cu esey debi cu Aruba no ta produci otro cos cu no ta turismo na momentonan aki, señor Otmar Oduber ta sigui elabora. Si bo ta biba di 90% di turismo, tur hende ta papia di diversifica, bo bo mester diversifica, nos por diversifica, pero ora bo diversifica mes, bo por diversifica cu 10%, 15% di bo GDP, bo no bo no por diversifica mas cu esey pasobra nos no ta produci otro cosnan cu no ta loke ta turismo e momentonan ey. Anto si bo mira cu mitad di bo isla no tabata haya ni 1% di e 90% cu turismo ta genera pa nos pais, algo ta robes. Anto esei m'a lucha, m'a bringa p'e i p'esei a traha raportnan, a inbertí e tempu ei den raportnan manera m'a bisa di Aruba Investment Bank, Price Waterhouse, via ata nos a paga un raport enorme pa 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 ilustrá, pa nos por a kombensé e grupo aki di tende, bon ta bin djis abo so den un desierto kinan na Baby Beach. Tin un desaroyo, weta kiko e konsekuensia lo ta, weta kiko e benefisionan ta pa tur rònt di Aruba. I atrobe, no, bo ta kere den algu, bo tin un vishon, esaki ta un vishon, meskos ku e promé hotèl a wòrdu poní Na Palm Beach e tempo ey y a bisa tene lo ta pa cabrito bay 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 drumi den djele pasobra esey ta e palabranan aki riba nan a bisa Otmar bo ta loco ki bo ta bay haci cu un hotel pariba no tin nada na San Nicolas no tin nada anto bo ta bay pone un hotel pariba wel nos a demostra cu nos a pone hotel e hotel no ta ni cla y ya caba tin dos proyecto mas tres proyecto mas andando na e momentonan aki ya caba mustrando e positivismo con con ta trek henter e proyecto bay cu nele. E cuerpo di ambulans a sera nan siman na Bushiri Beach cu un dushi barbecue y hefe di ambulans, Liberato Hoek, ta duna di conoce cu tabata un siman specialmente p'e trahadornan di ambulans pa dedica na nan y duna nan un aprecio pa e trabou pisa cu nan ta haci durante henter e aña. Hefe di ambulans, Liberato Hoek ta splica. Nos ta sera nos EMS Week, Ambulance Week, dus ku nos a kuminsá ku nele for di djaluna ku un misa, anto despues diferente aktividat. Anto ayera nos a tin un aktividat spesialmente pa e muchanan. Esaki eigenlijk ta eigenlijk pa duna e trahadónan bèk algo, mi ta kere ku ful un aña largu nan ta traha hopi duru, atrobe e no ta un trabou fásil i nos ke pone nan bèk den e lus. Dus e Ambulance Week mes eigenlijk ta. E ta gericht eigenlijk na e trahadó, p'e trahadó, pero e aña aki nos ta bin ku algu nobo ku nos kier a involukrá e muchanan tambe den e kiko ta kuido di ambulans. Nos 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 kier a laga nan wak kiko kuido di ambulans ta enserá, pasobra hopi biaha nos sa ku e momento ku un mucha tin mester di kuido di ambulans nos ta wak e miedo serka nan. Anto a base di esei nos ta bin ku algu nobo pa trese nan mas serka di nos pa kita e miedo e miedo einan un tiki. P'esei mes nos ta bin ku diferente aktividat durante e siman. Dus nos ta tin e misa manera mi a bisa, nos ta tin un hersenmuziek echt na nivel di ambulans ku weganan di ambulans. Nos tabata tin tambe un breakfast un mainta pa nan. E djaweps nos ta tin un mini symposium ku topikonan spesifikamente relatá ku ambulans. Djabièrnè nos ta tin un katamaran kaminda ku e grupo por a sali tòg un atardi disfrutá di nos atardi. Anto ya, dja sabra pa e muchanan y eigenlijk awe nos tin un barbecue pa e e trahadornan cu ya diferente cos di come, cos di bebe. Ami kier a gradeci tur e trahadornan pa nan input, no e siman aki so, pero durante mi ta bisa full un trayecto di un aña caminda cu nan ta haci un trabou hopi profesional dunando e cuido cu cu un hende mester na momento cu cu e mester cuido medico profesional avansa. Awor aki nos tin un staf di mas o menos 37 trahador. Claro cu ami ta bisa cu no mester di mas pa motibo cu e desaroyonan di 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 nos pais bo ta wak cu pa aña e ta keda crece tin mas hende cu ta sufri di malesanan cronico, Aruba bira mas druk, tin hopi mas turista, hopi mas accidente. Dos cierto momento bo tin cu bo tin cu crece pareu cu tur e e exigencianan enanan. Nos sa cu Un hopi hende tin e gana di bin mi ta bisa drenta e profesion di cuido di ambulans atrobe e unico cosa cu esaki ta mara na criteria dus pa mi no bisa cu ta ken cu ta por haciele pero bo mester tin un afinidad pa haciele tambe manera bo mester bisa bo mester tin un hende cu por wak sanger dus no hende cu momento cu bo wak sanger bo ta bo ta cay flauw pero no esey so sino cu e trabou mes ta exigi hopi hopi di un hende dus bo mester ta mentalmente bon prepara pa tur locual bo ta bay pasa aden tur locual bo ta bay wak dus cu tin un grupo grandi cu ta interesa nos sa esey pasobra toevallig aña pasa mes nos nos a tuma un grupo di chofer pa drenta opleiding y tabata tin rond di 60 hende cu a solicita cierto momento nos mester a filter filter te yega na. mas o menos dies. I e dia di mucha sigur lo bin otro aña atrobe. Dus ya tur hende tur hende a reakshoná positivo riba esaki. Dus nos a wak ku ta algu ku nos no por laga afó mas. Dus i un banda mi tin ku gradisí tambe nos direktor dòkter Reinhard ku semper a supòrt kuido di ambulans i tambe tur e otronan ku supòrt esaki patras di kòrtina ku nan sa ke nan ta. Dus ku aña otro aña nos por hasi esaki tur posibel. I Jaderick Perez, ku ta shofèr di ambulans mas ku diesdos aña ku e ta koriendo ambulans, e ta bisa ku e ta stima su trabou. Sin embargo, si mester kompará diesdos aña pasá ku awendia, tin un kambio kompleto den tráfiko. Aunke ku na momento ku ta hopi drùk semper ta buska rutanan alternativo, tambe na momento ku e ambulans ta pasa riba retònde i ta baha velosidat kompletamente pa siguridat di e pashènt den e ambulans, nan ta tene hopi prekoushon ku esaki. Jaderick Perez, ku ta un shofèr di ambulans aktualmente, ta elaborá. Bon, mi tin diesdos aña eigenlijk den ambulans. Y bo por compara diesdos aña pasa cu awo kinan e ta ya nos tin un trafico mas mas druk cu normal specificamente ora durante di Waterfalls Boulevard tin momentonan cu ta e horarionan cu ta bira druk. I nos tin ku nan ruta alternativo. Tin hopi biaha hende ta puntra tambe dikon ariba rotonda nos ta koriendo slow tin biaha, pero esei tin un motibo su tras. Basikamente despues di e opleiding ku nos a haya pa pashèntnan ku ku ban bisa manera voorbeeld ta basikamente ku pashèntnan ku nos a haya eigenlijk dor di aksidentnan grave, problema ku nek en so no por bo no por kore duru ku nan anto e ora e. Nos ta kore poko poko riba rotonde, pero basikamente eigenlijk e trafiko ta birando mas druk dia pa dia, pero ya, esei ta dor di e volumen di outonan ku tin riba kaminda. Ya, nos tin e sentral di di brandweer ku ta guia e pashènt òf e persona ku ta yamando e pashènt e momento ei kiko pa hasi miéntras ku nos ta na kaminda. Mirando ku semper riba kada warda nos tin tres outo. Des tres ambulans pa pa dins, dus nos ta purba di di maneha esei pa nos por yega mas lihe posibel. E manera mi ta bisa semper na tur kaminda e trabou di ambulans bo ya pa mi anto bo tin ku nase p'e. Bo mester tin un kurason p'ele i den ana bo ta bai añas i dediká na djele pasobra e momento ei e persona ta den dolor, e persona ei mester di bo. Bo tin un hala tur locual ta bo mes ta pasando, hala un banda, pero e pashent di momento e mester di. Nos tin añasnan ta trahando, at least dies aña trahando ariba e dianan aki. Danki na Liberata Hoek eigenlijk nos hefe cu cu e ta bayendo dia pa dia mas grandi, dus e aña aki ta eigenlijk un dia mas un aña mas grandi pa nos. I un verpleegkundige di ambulans i ta bisa tambe ta ta gusta su trabou. E satisfakshon ta na momento ku por yuda un persona i lag'é bon atras. Pa Christel e siman a bai dushi i ku e ta kere ku ta importante pa para ketu un rato i mira e balor di otro den e trabou aki. E ta elaborá. E siman aki nos a selebrá e siman di EMS Week. Ami mes ta un ambulans verpleegkundige, kuater aña kaba trahando riba ambulans. E ta un trabou hopi dushi, algu ku mi gusta hasi diariamente. E ta un trabou ku hopi responsabilidat, pero tambe ku ya e ta e ta yuda bo diariamente pa wak kon bo ta yuda e pueblo tambe di Aruba. E ta algu hopi ya dushi, paso ora un hende yama malo e ta yuda bo, e ta duna bo un bon feeling ku na final di e dia ku. Ba stel un hende gerust ku por a yud'el sea hib'e hospital of cualkier otro caminda ku bo ta lag'e bon atras. Si, korekto. E siman ki tabata hopi, hopi leuk mes, hopi intenso, pero na final nos a hacia pa tur e trahadónan. E tabata un siman pa pone tur e trahadónan, e paramediko, e asistentnan di Ambulance Aruba riba un spotlight ku tur e trabou bunita ku nan ta hasi binti kuater shete ta algu ku nan merese. noticia, Parlamentario Otami Tomasia ta pone un enfasis cu nos beachnan mester keda algo publico. E beachnan ta di pueblo di Aruba y lo comparti esaki cu turistanan y no por bira asina cu e beachnan ta di turistanan y ta comparti esaki cu e localnan. E ta elaborá. Ku por ehèmpel nos beachesnan, nos lamannan, Baby Beach zowel Rogers Beach, mester bai keda algu públiko pasobra ta di nos e lamannan ta i nos ta kompartí esaki ku turistanan. E no ta di turistanan i no i nan ta kompartié ku nos. I esei tambe nos kier bisa ku por ehèmpel nos a pasa un dushi tempu riba laman di temporada di Pasku Grandi, Ke mensei ta bai ta un tópiko lo bai bin dilanti otro aña ora e hotel ta up and running. Kon esei ta bai tuma un efekto ora e famianan ta bisa ban kampa kampañá na Baby Beach òf Rogers Beach? Tal ta 1800 siudadano a tuma e oportunidat pa bai kampa Pasko Grandi ku a pasa i ami kier sigui ku nos tradishonnan di Aruba komo algo hopi bunita ora famianan ta uni y haci algo cu nan amistadnan cu esey ta sigui como algo bunita di nos pais. Dus secrets mi ta ta algo un topico cu nos lo keda vigila, ta un topico mi ke bisa cu lo nos keda den comunicacion cu minister pa wak con nos ta bay desaroya y zorg pa tur pa e ta algo positivo, e impacto ta positivo y den balans pa pueblo y turismo. Parlamentario Stephanie Sievinger ta indica cu tabata presente na un congreso unda cu tabatin diferente representantenan di e senadonan di Florida. E tabatin conversacionnan unda cu ta mira tambe cu nan tabata hopi dispuesto pa inverti mas den Latinoamericano y Caribe. Parlamentario Stephanie Sievinger di fraccion di avp ta splica. E congreso unda cu nos a sinta cu diferente representantenan di e senadornan di Florida mas tanto, dor cu nos tin lasonan den area di seguridad, bijvoorbeeld un Southcom of lasonan den comercio unda un Everglades Port esun cu ta ofrece nos nos comercio. E ta ta importante pa nos sinta specificamente cu hendenan di e area aki. Cu e representantenan di Florida nos ta tin conversacionnan hopi ameno unda cu tambe nos a mira cu nan ta hopi dispuesto na inverti mas den e area Latinoamericano y di Caribe. Nos a bin saca foco awor aki tin un par di representante den e US House of Representatives cu ta pasando un legislation basa riba the America's Act unda cu nan a pone shen miyon di dollar apart pa inverti den e islanan di Caribe y den otro areanan di Latinoamerica. Anos por yega na califica na e na e inversionnan aki, mas tanto awor aki e portanan a wordo habri den e discusionnan cu nos tabata tin cu e representantenan. Siguientemente, e siguiente dianan nos tabata tin conversacionnan cu Congresswoman Yvette Clarke, Unda cu e Congresswoman aki e ta representante di New York directamente tin hopi legislation basa riba locual ta sostenibilidad, smart cities, e ta bezig ta inverti hopi den locual ta energia na na New York, evita blackouts pa comunidadnan cu menos recurso, e ta e ta bezig ta haci hopi den e ramo di sostenibilidad sostenibilidad y mirando esaki el a bisa nos tambe cu un di e. Problemanan den desaroyo ku nan tin ta ku New York ta muchu grandi i hopi di e teknologianan nobo ku a nan kier tèst na e na e siudat no ta yega pa hasi esaki. Einanan nos por a rekordá ku tempu di Gabinete Mike Eman un i Gabinete Mike Eman dos a nos tabata tin e vishon binti binti unda ku Aruba lo a wòrdu utilisá komo un living lab pa test locual cu ta tecnologia sostenibel y unda cu nos por a bende e e conocemento aki afo. Asina aki habriendo un pilar nobo di economia, economia di conocemento. Esaki ta un di e oportunidadnan cu nos a mira pa por purba di trece e idea aki bek, specialmente sintando cu gobierno, Nos ainda tin cu bay duna gobierno full un briefing di kico nos a mira y kico nos a constata cu e personanan aki, pero at least nos sa cu e portanan ta habri y e interes ta grandi. Nos a continua cu. diferente actornan ke mi mi por duna un briefing textual di ken tur e ta pero den den mirando nos tempo e lo ta bon pa mi djis menciona cu diferente topiconan como migracion, repatriacion, border control, seguridad, energia, sostenibilidad, clima cu environment, cooperacion economico cu comercio, educacion, hubentud, financia, transparencia, ayudonan humanitario y relacionnan di diaspora ta e topiconan cu nos a toca hopi. Nos tin un MOU caba cu e State of Maryland unda cu nos a sinta e biaha aki cu e un di nan representantenan tambe y nan tabata tin hopi interes den no solamente reactiva bon e MOU aki pero tambe den breite uit unda cu nos a mira hopi interes den locual ta diplomacia di deporte. Nan kier haci tournaments ki nan na Aruba unda cu nos por siña for di nan, nos nos hobennan por bay studia na Maryland unda cu nan ta haya scholarships unda cu nan por e e oportunidadnan ta infinito specialmente den e ramo ey. Oyentenan nos ta bay un break comercial pero keda cu nos. Ora nos bin bek nos tin mas noticianan pa bo. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un Subway. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di 15 pida of nos wrap platter y pa pasa boca, Nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di diesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando 100% freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break busca bo coffee fresco awe. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur cos bou di un dak. For di aparatonan di cushina, airco y television pa paña, cortina y decoracion pa bo cas, na Lucky Store bo mester ta. Cu mas di 25 aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sucursal pa bo yega facil y lihe. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat y Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store. Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko Te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña 1966, nos ta ofresé tambe parking lot gratis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Oyendana nos ta back y mi quiero recordaba cu hasi bo cos do Florin Card efectivo di CMB Ta bo tarheta di compras local. Y pa un seguro di cas bon protegi, un seguro di auto bon cubri, ora cu ta New India Assurance ta cla pa asisti bo cu tur e problemanan aki, tur informacionnan pa asina nan ser resolvi di biaha pa bo no haya bo mes cu gastonan inespera. Y Cuts and Curves ta habri tur dia te cu dies or di anochi. Nan tin paketenan pa tur cartera, e ta un gym nobo y moderno. Net y nan banda di e paperclip rotonde bo ta mira nan y nan tin pakete pa tu cartera habri te cu dies or di anochi. Dus wou bo pasa nan na Cuts and Curves y cumpli cu bo meta importante, hopi importante pa bo salud. Y nos ta pasa asina aki pa nos seccion di noticianan educativo. Awe nos ta celebrando. Un dia poko kómiko, pero mi ta bai bisa bo dikon tòg e tin su importansia. Awe ta Dia Internashonal di Batata! Asina mes, un Dia Internashonal di Batata ta un dia dediká pa un reprodukto humilde aki, pero super importante, ku nos ta yama e batata. O batata no ta simpelmente un kuminda dushi, e ta un fuente di energia, fibra, vitamina i mineral. Awo den hopi lugá rònt di mundo, batata ta un parti masha esensial di e diei diario. I e tambe ta yuda kontra hamber i malnutrishon. No por lubidá tambe ku batata tin diferente kolor i sabornan. For di e klásiko batata dushi ku nos tur konosé akinan na Aruba, bo tin tambe e batata bèrdè, e bruin i esun mas moderno, e batata biña. Ta sa bo ta tin un batata biña? Sigur no. Bo ta haña esaki tambe kumpra na e supermerkadonan grandi. Anto tur di nan ku nan propio sabor, benefisio pa salud. Dus e lo ta bon pa bo purba nan pa bo haña sa tambe e diferensia kon dushi esakinan ta. Awo na Aruba nos ta gusta batata, spesialmente, mi nos ta komprende e batata hasá, e konosido french fries. Bo tin e batata hasá, bo tin por ehèmpel e puré di batata òf mashed potato. Toevallig mi tabata puntra aki den ta kon bo ta bisa mashed potato na papiamentu. Mas serka ku nos por yega ta puré di batata. Tambe bo tin e batata herbí, ku tambe ta hopi hopi healthy, ku bo por hinka den bo sòpi, den bo stobá. Ya bo mes, kon bo ta gusta kome bo batata? Super dushi, tòg? Mi ta bisa ken di nos no ta gusta batata? Di un manera òf otro nos tur ta gust'é i nos hopi di nos ta us'é tambe den nos kuminda diario. Asina mes awe 30 di mei ta Dia Internashonal di Batata. Dus dianan asina manera awe, ku e por ta zona un poko kómiko, manera awe ku ta Dia Internashonal di Batata, E ta laga mi kòrda pa pone un tiki mas balor riba e kosnan simpel i chikito, pero ku ta hasi un gran diferensia den nos bida, meskos ku un batata. Dus by now mi por bisa bo felis dia di batata. Asina mes laga nos pasa pa nos sekshon edukativo titulá Mata ta produsí mas nektar Ora nan tende abehanan zum. Bo ta sa esaki? Matanan por tende abehanan zum i nan ta traha mas nektar ora nan ta den serkania. Asina sientífikonan a deskubrí. No ta algu ku anos 90 Grado ta bisa, no, sientífikonan ta bisa esaki. Investigashon ta sugerí ku. Matanan ta un partner mas aktivo ku anteriormente a pensa den relashon simbiótiko ku polonisadornan. Beinan ta polinisadornan. E komportashon por ta un strategia di sobrebibensia ku ta faboresé dunamentu di nèktar i suku na abehanan riba e asina yamá ladronnan di nèktar, ku no ta ofresé matanan ningun benefisio reproduktivo. Tin evidensia kresiente ku tantu insekto komo mata por sinti i produsí òf transmití señalnan vibroakústiko, asina profesor Francesca Barbero, un zoológiko na Universidat di Turin, kende a dirigí e investigashon, a bisa. E sientífikonan no ta sigur ainda kon presis e matanan por ta skuchando. Claro. Pero nan por dependé di mekanoreseptornan, sèlnan ku ta respondé na stimulashon mekániko manera un toke, un preshon òf vibrashon. Des e manera aki nan kier men ku skucha. Dus nan por tin sèlnan ku ta sinti e vibrashon di e zum di e abehanan aki. E resultadonan ta agregá na e multitut berdaderamente asombroso di maneranan ku matanan por persibí nan alrededor, inkluyendo e presensia di insektonan benefisioso i dañino, temperatura, sekura i biento, asina e dòkter Barbero aki a splika. I den futuro, e tim a sugerí, zonidonan di zum di abeha por wòrdu usá riba kunukunan komo un manera amigabel pa medio ambiente pa mehorá e polinisashon di kultivonan. Interesante, no? I den un notisia positivo titulá Tèst nobo di tumor selebral ta un game changer. Game changer, un manera un kambio di wega, manera si bo translate literal, un kambio di wega. Laga nos mira pakiko. Sientífikonan a desaroyá un tèst ultra rápido. ku por diagnostiká tumornan selebral den solamente dos ora. Un mehorashon masivo riba e seis simannan ku normalmente ta tuma aktualmente pa risibí un diagnosis. Dus dos ora ta algu siguramente positivo i siguramente ultra rápido. E tèst, desaroyá pa sientífikonan di Universidat di Nottingham na Inglatera, ya a wòrdu usá den sinkuenta operashon na Nottingham University Hospitals, kaminda e tabata tin un tasa di éksito di 100% den diagnostiká tumor, segun un estudio nobo. Tin mas ku shen tipo di tumor selebral ku ta rekerí tèstnan genétiko kompleho pa diagnostiká. Klínikonan aktualmente ta manda e tehido di tumor pa fasilidatnan sentralisá pa wòrdu analisá i por warda alrededor di seis siman pa resultadonan, loke ta traumátiko pa pa pashèntnan i ta retrasá tratamentu. E método nobo aki ta realmente revolushonario, dòkter Simon Payne, un neuropatólogo konsultor na e universidat a bisa esaki. No solamente e tèst ta mas eksakto, i siguramente mas lihé, pero e ta tambe mas barata ku e métodonan aktual. E biológiko Professor Matt Luce tambe a agregá esaki, kende a yuda desaroyá e tèst nobo aki. I e ta spera ku awor e lo wòrdu lansá na hospitalnan den henter Reino Uní. Bo ta haña esaki ta un notisia hopi positivo? Sigur ku sí! Sigur ku sí! Imaginá bo di dos o di, sorry, di seis siman ku normalmente ta tuma pa por risibí un diagnos, un diagnosis di tumornan selebral, awor aki nan a logra pa hasié solamente den dos ora. Entonces ta di spera ku e método nobo aki por por yega i den paisnan internacionalmente lo mas pronto posibel. Siguramente un noticia positivo. Manera boso sa, nos di 90 Grado semper semper ta gusta no solamente inclui noticianan local, pero tambe noticianan educativo, noticianan positivo, noticianan logicamente tambe internacional y asina pa bosonan tur por tin semper Nos ta bisa un imagen of un miho imagen di tur informacionnan cu ta pasa rond y pa tambe nos por tin un tiki mas di educacion pa nos mes. Masha masha danki pa por acompaña nos aki. Danki pa sintonisa 90 Grado, bo kompas di noticia un bes mas. Acompaña nos un bes mas, nos lo ta ekinan djaluna merdia 12 or en punto akinan na Canal 90. Kòrda bo por livestream nos ariba Facebook. Bo ta haña nos 90 Grado ariba Facebook. Bo ta haña tambe pa follow nos ariba nos Instagram page pa bo wak kiko tur nos ta hasi tambe behind the scenes akinan hunto ku nos producer Karina Wever, nos tin Desi tras di control y ami mes Jenny Reiteres. Kier a desea bo un feliz weekend y mi ta mira boso bek djaluna. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa cu musculo fuerte ta esencial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres localidad, na San Nicolas, Paradera y esun mas nobo, grandi y moderno na Cerro Patrishi. Semper limpi y safe, cu variacion grandi den machine y staff amabel. Tin diferente pakete pa tur cartera y tambe descuento pa adulto mayor. Habri tur dia di siman, pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves dot com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Den serio? Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar reglá for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.awe, paga online ku online banking, regla servisio ku Setar WhatsApp, regla mas kos na Setar Kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bek! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Setar. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinku aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store. Binticuatro ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.